Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра 80 ытла пушар пулнӑ, вут-ҫулӑмра 18 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах. Ҫак лару-тӑрӑва ӑнлантарма тата ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлама гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫипе Вениамин Петровпа пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑн пуҫлӑхӗ Герман Михайлов социаллӑ сетьре тӳрӗ эфира тухрӗҫ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ калаҫу 40 минут пычӗ. Ыйтусене ҫынсем маларах ҫитернӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче те кашни кӑмӑл тӑвакан хумхантарнӑ темӑна хускатма пултарчӗ. Пушарта мӗнле сыхланассипе ыйтусем унта пулчӗҫ. Хваттерте, килте мӗнле евӗрлӗ огнетушительсем тытасси пирки интересленчӗҫ. Мӗнлерех вӗсем пулаҫҫӗ, мӗнлине вӗсене, мӗнлисене хваттерте усӑ курма юрать. мӗнле вӗсемпе усӑ курмалли ҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Унтан тата пушар извещателӗсем пирки хваттерте вӗсен йӗркисем ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Тата пирӗн ҫӑлавҫӑсем пушар пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем час-час шкулсене ҫӳреҫҫӗ, мероприятисем ирттереҫҫӗ, урок безопасности тетпӗр ӗнтӗ эпир. Кӑҫал пулнӑ 80 ытла пушартан тӑххӑрӑшӗ электрохатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе, саккӑрӑшӗ чӗлӗм туртнипе, вунпӗрӗшӗ кил хуҫисем ӳсӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. 20 инкек вара мунча хутнӑ чух асӑрхануллӑ пулманнипе сиксе тухнӑ. Республикипе пушар хуралӗнче куллен ҫӑраллӑ техника тата 1800 ытла ҫын тӑрать. Вӗсем кирек хӑш самантра пулӑшма хатӗр, ҫапах та пытармах ан пултӑрччӗ. Ҫакӑн валли хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кӑҫал пушарсен шучӗ Пӑрачкав, Вӑрмар, Муркаш районӗсенче ӳснӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче ҫуркунне кил е дача таврашӗнче ҫӳп-ҫап ҫунтарасси пирки ыйтрӗҫ. Тепри кӳрши ӗҫкӗ-ҫикӗпе айкашнине, пушар кӑларасран шикленнине пӗлтерчӗ. Ун пек чухне пурлӑха страхламалли ҫинчен аса илтерчӗҫ. Паянхи куна ҫавӑн пек республикӑра пурӑнакансен 46 проценчӗ кӑна хӳтӗленнӗ. Пушар мӗн тери пысӑк сиен кӳме пултарни, ҫавна май хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалли ҫинчен эпир тӑтӑшах калаҫатпӑр. Ҫапах вутпа ҫыхӑннӑ инкек чылай пулать. Чӑваш Республики пушар хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫын пурнӑҫӗ малти вырӑнта пулмалла. Ҫавна тӗпе хурса юлашки виҫӗ ҫулта республика пушар службине 24 ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерчӗ. Хальччен усӑ курнӑ техникӑна вара районсенчи ирӗклӗ пушар хуралӗсене уйӑрса пачӗҫ. Республикӑн пушар хуралӗнче тӑракансем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗрлӗ кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Атӑлҫи федераци округӗнче улттӑмӗш, Раҫҫейпе 35-мӗш вырӑнта пулни паллӑ. Кун пек тӳрӗ эфирсене малашне те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев.